A diakin ah Zomite sungah khanlawhna lamah Topa in hong zatsak, thupha hong piaksak, a kam a mukte hong zatsak Evan Lang Do Khup le Reverend Pau Khan Khaite, eite lakah hong om in tu zingsang khosut masa ah amaute in hong makaih thei ding ahih manin ah hampha hi hang. Siapi Tuan No in a pulak zel bangin Evan Lang Do Khup bang zong Doctor Li in ah a sep pen amah hih pa kei in sem hi, ci-a Doctor Huangte in ah midangte in ah zong muhsak, hong pahtawisak. A tate hi, Sia Pau Khai ci leng zong i muh ciat hi in ah, tu zingsang tampi amau thu gen nawn dah ni in ah, Sia Do Khup in ah hun hong lak masak ding zawn ni, tua khit ciangin ah tua thusunna hih hun gelna, seh khat i seh pen amau hong hawm ding suak in ah cin, nai a cinna, a tawpna, a cin ma-in ah minute 5 in ah bell gingsak kei un, tua pen a warning hi pan ding, minute 5 dang om lai. Cihna hi a, minute 5 dang om cin taktak ciang khat vei gin kik le bel khawl ding hi cih khat amau zong phawk ciam ding in ah lamen hi a. Lungdam angtang takin ah zahtakna pia kawm in ah khutbetna tawh san ni. Halleluiah. Amen. Mipi kikhopna thu a kigente bang tawh kipan cih hun ngah ngei lo ahih ciang, ama zat ngei pen mah tawh pan ahi. Halleluiah. Amen. Ka thei siam ni. Ka nai ka mek lian in pata kei un. Nai gol ka bulhna a hang tua bang. Tua leh i hun tom mahmah mawk ahih teh, a inn thu sausak lehang i gen nop teng zo man lo kha dih ciang ah panpah nuam hang in ah. A photphot in ah tua i buaipih kei teng kei kilhun lai-in kilhon kei lehang cih khat. Tua zah a hun lai teh kitawm deng te na buai om lo ding. Hauhna le kamsangna thusim laibu laimai thum. Bangzah takin i gina zongin i nu le i pa mivom mikang i suahpih thei tuan kei hi. Pa aw, Zomi na hih khak pen hamsia lua teh, kei pilta ka hih manin mikangte hong suahpih ning cih om thei lo hi. Bangzah takin pilin i hau zongin i pate tawh i vangliatna kikim thei lo hi. Ei uh tu-in i minam i khel theih lohna mun tak pen nu le pate thupina ahi hi. Minam le beh pen nu le pa tung pan a hong piang hi a, ei deih ei utna minam khat peuhpeuh ah kiom thei lo hi. I nu le i pa Zomi na hi uh ahih manin ut ta leng, ut ta kei leng Zomi i hi hi. Tuma kum 10 valin ken na buaipih khin ing. PhD pawl in tu nong buaipih pan hi. Ko pawl pen tualsuak PhD hi na. Thu na mu vai ung. Ei mi kum ci khak leh kei pen hong liausak kei un. Amah ko tualsuak PhD te ka professor te hong hilhna dan ah ei cih pen ei deuhte bek man kizang thei hi ci. Amah Pa Thangte innkuan ei lote cih kul, Pa Liante innkuan cih kul in, ei innkuan ciangah i tate khawng in Sia Do Khupte innkuan cih ci den, hi thei nawn lo hi ci mawk ahi ko sinna. Ko sinna dan ah, ka professor te tua dan ah hong hilh zaw ahi. Tua hi na, ei mi kong cih khak leh a taktak ah ei mi tung nai lo hi ci ni. A Zomi i bek ah i kip sitset khit teh ei mi zang thei pan hi ci ni. Tuna ei mi kici sawm lehang ei i cih dan a tuam tek om lai e ciang a, zang a liau ding bel hi kei na, ei mi a ci thei masa sa letsong leh piak ding zaw hi. A dang khat peuh na kici haihai mawk i ciang a tua kibuai hi na. Tun Zomi le i maban thugen den kisei manin ken tua nu tua pa Mangvom Mangkang Kalate tua cici kong gen ding om lo mawk a ciangin Lai Siangtho tungtawnin hong gen ding. Siampite le gam makaite, i nainganzi tamate pen ma a pan khop hamtang kul hi. ma a pankhup hamtang loh phamawh hi, cih thu gen nuam ing. Minute 3 pai ta hi. Ezra in tua bangin thu ngenin mawhna pulakin khitui naptui tawh Pasian biakinn mai-ah kunin a om laitakin Israel mi, numei pasal naupang mi tampi tak ama kimah hong kikhawm uh a, amaute khempeuh zong nakpi takin a kap uh hi. Israel-te in ah Pasian uh nusia kha ahih manin eimah bangin mi ukna nuai-ah omin amau gamah ki-uksawn. Aw, Ezra lian 10 a neu 1. A tua bang leuleu hi zel a, leitung lam doctor-te i cih pen. Ka kap til zel a cia. Ko a Lai Siangtho simten a Lai Siangtho mun thei lo pahpah. Kigum lailai mi, oi, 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 oi. Kigum lailai mi, oi. Ezra lian 10 a neu 1. Kigum toto lai. Ezra lian 10 a neu 1-na ah Israel-ten bang hangin saltang hiam cih a hang ka nunah thu tampi mukhia hi. Tuate a mawhnate a liatlam thei in a masa penin a mi le mi nang mawhna, nang mawhna, nang mawhna ci-in mi kikawk loin vanglian Pasian mai-ah i minam i thusim loh khakna khial a ngei ci-in a vekunah kap phot uh hi. Vaihawm dan khat nuam zaw hi tua. A nak khai lo mahmah i kicih pah pen kipumkhat nang baih lo hi. Kap phot leng baih zaw hi tua. Tanglai a ten Topa a makaite nop ken gen hak lua hi. Tua kiteel ding census ding kal ni na sak ciang a gen pat pen ko si te te maka khialhna hi cin i makaite hong kap kei phot leh vaihawm baih lam hi tua. Tanglai a ten tua dan a na hi mawk uh hi. Tua ciangin ah amau a mawhna uh bang mukhia uh hiam cih leh a tate un ah amau pau zang lo, Asdod pau khawng, Ammon pau khawng na zangin a zite uh zong Pasian a bia lo zi lak a mawk in ah tua Pasian bia lo zi a neihnate uh pen mawhna lian mahmah a ngaihsun uh hi. Tuate hangin nakpi takin ah kap uh hi. A mawhna uh kipulak uh hi. Tua ciangin amaute in i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in om a, kongpite mi in kangtung hi. Hong pai un, zahkona i ngah loh nadingin Jerusalem kulh ciang pan hi a kici uh hi. Tua ciangin a dik ka Pasian in kei hong ompihna le kumpipa in ah kei tungah hong gen thute zong amaute tungah ka gen hi. Tua ciangin amaute in tu-in nasep kipan pah ni hong ci uh hi. Tua ahih ciangin lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep ka kipan uh hi. Tua hun na kawr tua Lai Siangtho na thei nuam dih uh hia? Nehemiah lian 2 a neu 17, 18. Tua hun lai-in zong Judah mite in Asdod numei, Ammon numei le Moab numeite tenpih uh a, a tenpihna le a tate uh kimkhatin Asdod kampau a zatna le Judah kampau zang thei loin amau pau ciat bek a zat theihna uh thu ka mukhia hi. Amaute taigawpin ka samsia a, pawlkhat satin a sam uh ka bawhsak gawp hi. Tua ciangin Pasian min tawh amaute ka kiciamsak a, note in nomau tapate zi dingin na tanute uh na pia kei ding uh a, na tapate uh zi dingin ahi a, nomau zi dingin ahi zongin amaute tanute na la kei ding uh hi, a ci hi. Nehemiah lian 13, a neu 23 pan 25. Mi nam nih om hi. Ezra pen siampi ahih manin ah amah a minam a dingin kap hi. Nehemiah leuleu pen siampi hi lo ahih manin ah, ulian tu ni hong pai lo ahi a, Singapore pa. Amah U Hang Khan Lian te pawl, Doctor Cin Pu te pawl, a gangkhual te pawl dan a. Amah bel siampi lamah ut zaw hi ta dih zen ci kei. Gamdang pan a lansa zeih tampi tak bei a a ciah pa hi in ah, a lansa zeih bei zong pammaih sa zong hi kha inteh. A minamte zong it lua hi inteh. Siampipa in minam vaite huai kap phot dih ni cin kahpih ngeingai hi ve. Hih pa leuleu in pen a kahnate zekai sa mawk ahi ve. No bang de ei pau te lo ci pawlkhat ka sa thi ci mawk. Pawlkhat pen a hum sa mah manin ka lop gawp hi. Tua ciangin hih kikhopna sungah thugen dan nam nih a phak pen i telsiam kul ahi ve. Ezra nam le Nehemiah nam pen paidan kibang lo ahi ve. A tuate gel a kipawl ciang bek a lah Jerusalem kulte kiciang pha zo pan a siate kilam kik thei ahi ve. Siampite le nainganzi tamate gam makaite pen na a sep kupuh kul hi. Amen. Bel tua Sia Mung Bang pen kei muhna ciangah a migi mahmah khatin mu ing, a dapin amah a na gilo kha vial zongin sat ding ka tom en la, humsam nuai ding ka tom leh hih sang siapipa na mi humsam bawh hi cih hong hoih lo ahih ciangah aman la sat huai sa sim veve. A iang tua pen aman sat lo dingin a Ua kha liante pawl saksak ding. Amah Lai Siangtho ah na om khin a i paidan ding pen i ei ngaihsut tawm zong kul lo hi. Nihte gel a kitonkhop theih ciangin minam khat pen khangto hi ci mawk ahi hi. Tua ciangin ah i biakna nasemte le i siampite le i gam makaite pen khut kilehna tonkhop hong siam uh kul ding hi. Tua ahih manin i siampi ding i cihte pen a photphotin a degree sang mahmah ahih teh cih lamsang pan teel pahpah lo-in ah a mipite vei lua a Ezra bangin a kap thei pawl ahi ding kisam hi. Amen. Nehemiah i cih pa zong a hantheih nadinga kap thei hi. Ulian om le tawm no nuam ve hong pai het lo ahi hi. Na kap thei hiam ci nuam ka hi hi. Amah Nehemiah zong Jerusalem kulhte kisia mi-in, kongpite mi-in kang ci a zate ni tampi sung an ngawlin thu ka ngen a ka kap ni lo hi ci. Pasalte bel kimawk kah lo ahi hi. Lawmngai khawng a kap lo ding pasalte ngei nai lo hi. Pasalte pen mawk kah lo hi. Ahi hangin pasal khat a kah ngeungau le bel tua pen in man nei hi ta ahi, thu lian ahi. Tua ahih manin ah minam vai ciangin siampite zong kap hi. Nainganzi tamate zong kap hi. Me ngah nopna khawng budget tampipi kei khut pan kizek ding cih utna khawng nainganzi sem lo hi leh leh hi. I mite i ngiat khangtosak nuam ngiat. I mite i muh ciangah i mit pan khitui a luang keite bek in ah nainganzi sem ding hi leh leh hi. Tua mah bangin biakna nasem dingte zong i pawlpi ta dia khat veivei kap liang a thu ngen ngei loin khasum a tam theithei deih cih mawk pen a hi thei het lo khat hi leuleu hi. Biakna nasemte zong i mi ta ding a kapte i hih ding kisam hi. Tua panin teel ding hi a, tua ahih manin i Zomi i maban a pai lai dingte a tua bel a kuakua i teel zongin a kizosa in bawl phat pang dang zong baih nawn kei teh. Zomi le maban ahih manin tua a gen dia nong seh pen maban ah pastor i teel ding ciangin a degree tungtawnin teel nawn lo hi. A lungsim puak tungtawna teel ding zaw hi. Amen. Biakinn sung pen Lai Siangtho sangin huai manin ama theih khempeuh hong hilh ding ei kisam lo hi a. Hilh ta leng a theih zong nei lo ding zong tampi a kiam hi lel hi. Huai manin a thupi zaw pen hong makaihna thupi zaw hi. A theih teng hong theisak ding hi mawk le amah zong si zenzen ding hi. A na khai lo mahmah. A khantawn i hilh zong a theih nai lo pawl hong ding mawk ahih ciangin. Tua ciangin a thupi zaw pen a lungpuak hi. Pasian in a lungpuak panin na en hi ute naute. Tua ahih manin ah pastor i gamah makai i teel ding ciang a degree sang hi, tua sang pan man hi cih lianlian tawh hi pong mawk lo ding hi. Pastor zu ne simsim tampi ken thei hi. Zate pai ni tuibuk a kidek zeuh lo tampi thei hi. Sia Kam San zia zua cih khawng pen hi thei lo hi. Tua ahih manin mailamah sia ahi ding khat pen i mipite in i gamtat i luheh i omzia amah a ciansa ritah mahmah etteh tham hi a kicite bekin pastor sem dinga i kipat ding hi. Lai zo khempeuh biakinn a sem ding lo in sang a sem ding, kumpite in Kunza siat nading bang a dawhsak kiukeu nate a sep ding ahi laipil ten. Laipil tua lamah kihilh ding hi. Biakna pen biakna hilh nading, etteh ding, gamtatna tawh kisai ahih manin ah, na gamtatna na zawh kei pastor khawng ut se lo lel ding, sangsia lamah pai ding. Sun sung hoih taka man taka na hilh zawh nak leh zan ciangin zukhamin na thal lup i e zong na za kei kente phamawh lo. Tua ahih manin Zomite makai i teel ciangin ah bangtan zo hiam cih pahpah tawh hi lo dingin a lungpuak tawh teel ding. I cih ciangin a pil vive lak a i cih nai ni. A hai lo kei khat a lungpuak a hoih ta zongin makai a kizang thei lo sang ding hi. Zel a pil ciat ding lak panin a bawng tam teng, u le nau hau teng pia lo dingin ah, a lungpuak koi hoih hiam, pastor lungtang fuan nei hiam cih tungtawnin Zomi sungah makai i teelte i maban hong limci ding hi. Tua ding Topa'n thupha pia hen. Amen. A khap luat a, a za khak pian le kikhelna na nei uh. Tua ahih manin ah i tangthu pen, kei pen Pasian in mawtaw bang hi leh Zomite a liva sik ding le a black sik ding a hong koih hi na. Tu ka gen ciang hi singtang lamah ka gen le zang lamah ka sermon kibang lo hi. Singtang lam nuntak tual niam lo lamah kong pai ciang a bel i Pasian hapna hi hau ding hiam, pil ding hiam, lunghimawh kei un. A liva sik dia hi lamah Pasian in hong sawl. Zang sung le gamdang lam ka va tunte bel hauhna bekbek bang hang zong na hi uh hiam, thupi lo hi. Pasian hong cisak kawikawi a hi, liva le black sik ding a. Tuan zong, Zomite i a liva zong sik zel, a black zong sik zel kul ahi. Tua ahih manin a tamzaw in Zomite pen mi thupi, mi gina ngei a thiam cih panin thu pan hi. A yang i bulpi taktak ken hong gen nuam ing. Gina het lo hi. A hang pen i pu i paten gal man cin a aih kei hangin hua Kawl a vai khat gawl va tan hi lo mawk in ah, a pa kibatpih sinsen a behpa zong ahi mai ding, a khuavengte khat gawl khawng tan in tua a ai mawk ahi hi. I sisan tua pan a hong pai ahi hi. Zogam khua siansuahna tampi a kihel kha ka hih manin ah, khua khat ka siansuahna bang a vengte zong hi lo. Bo tung le bo nuai kido in kithat ngekngek khua khat, ki-ai ngekngek ahih ciang a, khatvei ciang a bo nuai a ten bo tung a te, amah khua khat ahih ciang sungtah putu hi le lai. A teekpa va kuan to in ah, a monu i a pa lian a gawl va at tan in a lu tawi in ciah suk mawk. Tua a pa lutang tawh a ciah suk veuveu pa pen a teekpa i mawk ahih ciang a, tua a teekpa vai a tunte khasia na kah thei om loin a teekpa zahtak kul ahih ciang a, pa aw hia tu in cin tutphah mah a na piak kul ahih manin ah, pa that tokhom guan cih paunak hong pianna pen a teekpa i mawk in a pa lutang a muh hang a, ut leng ut kei leng tutphah piak kul ahih ciang a, pa that tokhom guan cih paunak khawng i neih pen a hoih lamin thukilhna i zat zakzak hangin hong pianna tangthu pen hoih het lo mawk ahi hi. Tua ahih manin ei Zomite i sisan ken hong paisuk khat pen mi va that ngam lo zaw in ei le ei gawl ki-at ciatciat pan a, a khangsukte i ciang a tu dong a mi nawk ngam mel om loin i PhD ten zong a Mangpau thei huai le leitung za mahmah a, a Mangte kiangah thu va genin ei lam bangah hong ciah man nawn kei le a hoih pian ding in ah, ei sung teng mah nang semsem mawk in ei le ei mah buaibuai hi hi. I pu i pa khang a zong namdang na nawk ngam lo mawk a ciah ei teng mah na nawk in a gawl na tat mawk ahi hi. Bang dia khuata hizah piang i hiam? A hang om ahi hi. Hausa ut man bek hi zen a, mi tun ei teng hi a ken zong a makai teng tu tung pai ding hi ci a, hausate khawng kisapte hong pai hi se zen in ah, a ut peuhpeuh pai hi ci leh hausate bang pai lo se zen, by name in hong kisam kei ci piang ding. Bang hang a khuata hizah piang hiam cih leh tanglai in beh khat in a na satsa khua ah hausa kisem thei lo ahi hi. Beh dang khat in tun bel kumpi lam a policy tawh uk ciang a tei sim peuh leng ngah theih nading lampi a om bek hi na. I pupa ngeina ah mi tui khuatna khua khat ah hausa va sep ding pen i pu san zong hong samsia in ah kidaupai lo cin um uh ahih manin ah hausa gui loin hausa sem kei un, zima gui loin zima kei un, amau a gui tawh na paisak ahih manin mi khua kihausa thei lo hi. Tua ahih manin ah hausa pil i kisak pian a, kei zong hi ngel veng aw i cih sim tak ciang a, i beh teng le i makte teng le i sunglam teng le tua khua a tagah genteh a a kisimmawh pian mi lungkia teng kizawn in, hih takah i tan bang om lel tak hiam? Hih behte ukna nuai a i tuta khang a i om sangin ah, ei teng kipawl le hang, vompi ngaltang dal zo ta sam ding, khua khat cing lel hiam, paikhia leng na ut uh hiam? Lo gam zong kham nawn khang cin na zawn in, ama beh teng le ama ka sung le mi gina lo zaw deuh teng paikhiat pin tua takah khua khat na sa. Tua khua hong khangto in mi hong tam leuleu ciang a, tua dong pil a kisa pawl hong om ciang a, a tua khat hausa hong ut leuleu, a huan a kingah thei lua ciang a, zawi leuleu in i kizot toto le khuata hi taktak a tam hi ve. I tangthu pen makai ut cih taka ut leh, minthan nang lam khat ah i nak leh i sanggamte bawl zong a tin gal man ngei cia a ai a khit pong mawk hi ve. Pawlkhat khat bangin man lo zezen. A iang a minthan nuam lo cia mi matsa khat nang ai ken la ken hong ai ning cin a, a aih leh a manpa sang a aipa thang zaw ci i pupa ngeina. A tua minthan pen ut cih taka ki-ut ahih ciang a, a vom man zo lo, a ngal man zo lo, a vompi sang a man zo lo, a gal man zo lo, a iang a mi matsa khat pen ken kong ai dia ci, gan bang hau ci, a sum lam sang nei bilbel ahih ciang a, ama sum nei tawh la thang zo lo ahih ciang a, a tua pen mi matsa khat a, ia ken tua ciang a, han la sa taitai in tua ciang a lungkim mahmah minamte in. Tua ciang a i tangthu, i tamai ngiat pen makai ut, mintan ut in, nungzui ut nam hi kha lo i ciang a tu dong pen vaihawm hak cih taka hawm hak. Zan bang a taktak a a utsa teng pai hi lel i ciang a ut lo nam hi a ci ding. Om, om, a ut lo om kei ngei ong cihna, 914 a gelh ding, a ut lo nam uh hi a ci ziau ding. Om mah ing a ciam leh a utna nga zol ding bek ahi hi. Om mah ing a ciam kei leh tua hi leh koici kuan ding i hiam cih vai om ding, zan a bangmah lo a hun to pong i cia tun zing le thai a 914 thugen dia kua teng pai ding cia a nei lo hi tai ding. Ei teng kihanthot thot mawk. Tua ci ding a tua ci hi cin. Ko a nung lamah pawl bang pia lai hi leu cin a ka lawmte tawh a gen nuam ka hi. I bek a sia sem thei hi ve hi. A nungzui nam a i pupa khang pan kipansak kha lo in a, a minthan ut, a makaih ut lam vive a, ei le ei kithat nam a i pai manin a, i sisan hoih lo hi. I sisan hoih lo. Tua pen sangmangte hun hong tun ciangin a, Jesu in a sisan thak hong pia hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua kiliatsakna, kimintansak nopna, i veng i pam muhdahna, ei le ei kithah nopna khempeuh i tualgalpi, tualgal lungtang neihna hong vengsak in a, i biakna in a ngeina thak khat, minam thak khat hong piangsak hi. Tua biakna hong gawmkhawm penpen i khenkhap khak pen na mahmah hi, sia gen le a na mahmah hi. I kigawm theih nangin Zomi Christian Fellowship cih kong a min i zate a hoih damdam ahi hi. A iang Lai Siangtho ah a Christian ciang bek a mi in a, a fellowship om lo ahi hi. Ei pen pawl kinak khen lua mahmah, pawl tam lua ta i ciang a, i kikhen gawm ngei a kitte khai, kipawl kik ni ci nangin fellowship behlap in a min bang a ngaih ngamngam hang a, a taktak a a hoih het lo na hi ahi hi. Fellowship cih a kul lo lel dingin Khristiante a cihte ei teng hi pah leng i nasepna zang mahmah dingin tun mailam a ka lau pen leitung bup Zomi kipawlnate kipawlna khat a om kul tai ve tun a. Amah a leitung bup nangawn a GZ te om, LZ I om, WZC, WZC te om khin. A leitung bup bibik thum bang li bang nei hi ciang a, mailam ah leitung bup Zomi kipawlnate kipawlna. Amah tam lo ta cia ko fellowship om kul zel tai. Mailam ah tuailai khangnote in Zomi maban a nei dingten phuat tawmtawm lamsang tha ngah lo ding a, a omsa zun ding thangahna lamah i pilna, i siamna, i hatnate zang ding. Halleluiah. Kei tuni ciang panmun kici peuhmah a nei lo hi na. Tu tungah ka theih loh kala deihtel upa ka pawlpite in hong na koih hi tuakin a tua ni ki-ap ni kei Emmanuel ah a hun zang ding a, a sermon gen ding a mai-ah ututsak uh hi na. Pulpit ah ka tun lilel le deihtel upa Langdo Khup ka lawm tangteng a kia papa in pai lo kei. Ka tutna tu suak ka hi. Bangmah lo pa mah ut zaw ka ciang a, i lawmte khut domsak thei pen a thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. David in ama kumpi tutphah ding pen Topa hong piak hun khat om ding hi ci lel ahih manin Saul a tuh tentan lo hi. Amah a that sawm den kei Saul a sihna thu khat pan va ko in ah, a bangci si hiam cih, amah liangkawp in mi thah ka sih sangin hong that in ci hi a cih leh tom gen leh, tua a galpa a thahsak pa pen hih pa Pasian sathau nilhpa tungah khut ngam a, manlang tak kaihial a that un ci mawk ahi hi. A kuan lamin bel that ing ei ci leng ka za khang kha ding ci kha ngel ding hi. A hiang David in that un ci ahi. Zahmawh suan sawm ngiat loin ama hun ding a ngah manin ama khang sung khempeuh a kumpi tokhom kip in ah a tapa kiangah a kumpi za a sih madingin ap hi. Ka za pen ka tapa in luah ei cih theihsa in si hi. Zomite in ei hun ngak zo lo, mote in ah ama hun ngak zo lo, teek ut to pah, a nuai-a nautang khempeuh zong makai ut to, sia nengneng khempeuh zong siapi ut to ngeingai i hih manin ei khang sung bekbek nangawn siapi in hong kiciamteh zo lo in ah, i hauhnate, i pilnate, i siamnate, i tate gam i luahsak zawh lohna a hangte ei hun ngak zo lo. Pasian in ama hun a ngak zote pen a khang sung tawntung a pilna, a siamna, a hauhna, a min a za kipsak se hi. A tuh lunglung namte pen ama nuai-ah zong a tuh lunglung ding koih hi. Tua ciangin i hun ngak zo ding. Halleluiah. Amen. Hun ngak zawh nadingin panmun kiot theihna zong thupi zel ahi hi. Zomite panmun kiawn diamdiam nama i pai leh i nuai a hong khangtote in hong ngak ding uh ahi hi. Teek lo kei in pau zong pau zo nawn lo, aw bang ling daldal in tuni a hong kikhawm khempeuhte hong ci kei ta in a makai mah ut lailai cih mawk pen. Na nuai-a ten hih pa si tei zong teek ta ding te ci ta ciangah hong thatang tu lo phamawh ahi hi. Bang dia panmun kitutu i hiam, tua in zong hang nei zel ahi hi. Kiot sawm ngei lo mawk i ciah tawm na te tu khongkhong kul dan ahi hi. Tua ahih manin panmun i kituh loh ding David bangin a thupi pen hi. Tua mah bangin B-side lamah mate panmun neite in zong tuailaite tungah i panmunte ei pen nu le pa dinmunah tua ci vo, tua ci vo, na tua ci makaih le hoih ken ci a ci dingin kipiak hun khat makaite in nong neih ding uh kisam hi. A taktak te kei bel makai ka ut het lo hi. Ci ci napi in ah kipia kei le heh kei in Sia Kham Khen dan a kikhawm nawn lo pong mawk hi. Om le kam khat peuhmah pa nuam in teh tua. Tua ahih manin ah Zomite i maban ah i pupa sisan hoih lo, makai ut keina, hausa ut keina lungtang pen Jesu sungah phiatcip ding hi a. Halleluiah. Amen. A khangthak tuailaite thuman gen ding, a makai ut se lo ding, i makaite i khut domsak ding. I sanggam Mizote pen i makhelhna tampi a om mah bangin i phak lohna pawlkhat a om pen Pu Lal Deng, Tapong makaipa, kumpi tawh ngilcianzi a bawl khit a hong ciah takteh Mizo kumpi a sem lai Pu Lal Than Hawl in ama tutna awn ngam mawk ahi hi. I lawmte in tua nei hi. A sepsak le ukmawhza mipi in deih lo lo ahih ciangin term khat khit khawngte a man ngah kik le lai hi. Tua pen hoih ahi le heh thei om nawn lo. A mi koih hi. A man bang tangtun nei, aw, i nei hiam cih leh a gam a dinga nuntakna a piate a tutna awn ngam hi. Cih minpha ngah ahi hi. Tu dong a lian a om toh dek keina pen tua a tutna ot ngamna zong hi ding hi. Pasian zong a lungdam ahih cianga. Ei pawl bel i tam zong cing nai lo a i kiat ding dai na. Kiteh lun cin ma a na kithawi khol tete ni meh bang na suai kei ci pen. Ngei na hi lo. Pai tak ciangin mailam ah Zomi tuailaite na i makaite bangci panpih ding. Tua pen thalakna hoih taka i nei ding hi. Halleluiah. Amen. Zomi kici ni a kicite lakah kei kihel lo. Kei kihel lo ka hi. Kibat lohna ciang om ahi. Kei pen a kici nite hi lo, ahi ka ciang. Zomi kici ni a kicite ka ciang lo. A kibat lohna bang hiam cih leh kei pen ka hih nai mawk in ah tawp kik thei nawn lo. Kici ni ci-a kici pawl pen ut nawn kei leh kei a dang khat na kici ni ngei ci ni mawk in ah. Tuate pawl tawh kei kibang thei lo ka hi. Kei pen a kici ni na mi lo, ahi hi in ah tawp kik thei nawn lo. A kici nite bel a thangah nawn lo, makai khat pua deih lote ei pawl tawp lel ni ci thei lo. Zomi sungah Zomi nam nih pha hi. A kici ni nam a kihanthawn thawn pawl leh a hi ngiat pawl maw. Kawlpa in acid. Kek bang zak ka liau diam tua ka zak thaman thei lo. Tua ahih manin ah i hihna ah hoih hoih takin ding dingin a makai pawl hih pen ut se lo ding. 914 hih ni i makaite in ciate mang ding ong sia gen ding. Kei 914 pen a ut lo pawl ka hi ding a tungin. A hang pen hih Kawlte na a khangkhang in hong khemkhem ahih teh hong thangsiahna khat hi kha leh cin. India lam kumpite cih bang hi leh mangpah ding, America kumpi cih khawng hi leh mangpah ding, ken tua baihsa ka hi. Hih i pute bel a khangkhang hong khemkhem hi mawk in tun zong hong khem hi kha leh ci. Kei bang a tungah thang a lo, ken bel Zomi ci-a kigelh thei ding a cih lai-a thang a in ah ko ZYA te tawh Zomi a gelh ding hi a lai tawh maw. Zomi a kici thei ding sa in ah. Tua pen a hun cianga tua lai tawh gelh nading kua tawh hong pia lo in ah, code number bek tawh hong pai cianga Zomi number tawh hong om lo in, tua ahih cianga kei bang hiah ZYA makai pa hong om in, Niangtui sai-ah Tedim kipawlna Zangkong ah kiphot lai-a midang in ci ngam lo ahi hi. Sia Tuan Lu in theih lai ding, ken a mawtaw kongah kah tawh a, Sia aw, ZYA Zomi a na pian din laitak a no Tedim nong put cih put sat mawk uh ka cih lam tu a man thei lai. Ken tua Tedim kici ding hoih sa lo ka hi. Ahi hang a khua hong paisuk ciang a dang kipia nong tuang kipiakte mung in ciamteh lai ding mung i ut a i ut tak hi zongin i kilawmgawm theih nang zaw deuh pen hih Tedim khua ta i vekpi in ah kigawmin tua kituah phot in ah tuate a gam nei a lei ngak a khawt nei i hih khit teh mi in Zomi hong cih ding a ut i hih lel leh Taden sa zong Nami pia om den kei le laitak ciangin ah ei zong tuni in ah Tedim mi a kicite Zomi ka kici ta uh hi ci leng hi lel lo hiam? Kei bang ci ngei ka hi. Ahi hangin tua ka innkuan uh ah 914 a ka at nading uh a hang pen i makaite in tua at ni ci hi mawk ahih cianga i man kul lai hi. Ken ang tuahpih uh leh zong i vek a i sih kul lai hi. A tua bangah a bawngpa a lompi a taihuan kei thei nam i hih cianga namdangte in hong zahtak ding pan ahi hi. Halleluiah. Hihte pen a siat uh leh zong sia khawm, a hoih uh leh zong hoih khawm mawk in koihna tan khat i neih kei leh lauhuai hi hong kici theih nading pen tu tunga i tuak a i tuak kei zong i gam ah zong tuak khial sing po le lai ciangin ah i makaite in ci ahih manin tua lian tawh i ut hi lo. Kei ka ut lo, ka tua 914 ka gelh sawmna pen Langdo Khup ka manphatna hi ci a kei le kei ken tua kingaihsun kei hi. Kei cih bek a ci teltal ka hih lohna munin ka manphatna hi kha ding hi cin ka ngaihsun hi. Ka ut lohna ah gelh ding hi. Tua ahih manin i ut bek hi lo. Makaite in tua cih ciangin tua takah i kibawmhuan ding hi. Minute 10 nei lai. Nak nawh gen lua kisa kum tawng gawp te leng. Tua hi leh hai lua kici kei ni. Mawk ahi hi. Makai khat in na mipite uh haisa lo kei un. Zomite a thumang lo nam zong kicici kei ni. na thumansak ciangin tua pen na siamna hi pan a, a thumangsa teng makaih lel kei pen amau siamna hi zaw hi. A thumang lo mahmah lompite pen pilna nei kul lo. Khat peuhpeuh buai tua ci ni a cite he ci den kei lel leh a hai khatin zong kimakaih thei ahi hi. Bang dia pilna sinsin i hiam i cih leh a haite makaih theih nadinga pilna kisin hi lo hiam? Nak hai lua kici nawn kei ni. A nuai-a ten zong nang Doctor Hai pa hong cih mel kithei lo hi. Ka sangkah lai-in a thuman mahmah sia khat nei kha hi. Ka siate uh BA ni hong kilai mawk in a, sang sunga. Tua le ka siapa khat uh Sia Do ka cih pen uh, amah BA tuakin a kilai hi ta, sanga kong te mai a. A hehna suah lo mahmah cianga BA khempeuh lakah Cinzang a hai pen kei a zom ci pah ding pen in. Siangtho sa hi. BA kilai zong om thei veve maw ka ciang. BA hai zong om veve dan hi. Tua lakah a hai pen om lai dan hi. A hai pen le a zom. Tu dong ka nuntakna ka zat a thupi ka sak, ka sang siapipa Sia Mang Za Lian. Cikha hausa pa, Pa Za Khen tung kitawng in a hehna suah luai cianga Sia Tuan Gin te kekong gol man in a tua tua sat dinga ka siapipa hong ding ve pa. Kiphelh kei. A zingsang kigualna assembly tak cianga Mang Lai Siangtho khat hong tawi in Satan suah theihna nam khempeuh hong sim suksuk in a tawpteh sang naupangte, zanin kei na siapa uh Satan va suak khel mawk ing in ci. Tonzang pa mai. Satan va suak khel zen mawk ing in. Tuni a kipan ka khialhna, ka ginat lohnate mipi mai, ka zi mai, ka lawmte mai, tua kei ngaihsutna khia lei ka cih theihna pen ka siapipa makaihna hi. A sang naupangte a gol pen tan 8 sang bek hi, tan 8 ciang bek ki-om lel kei lakah a mawhna pulak mawk ahi hi. Siate upate makaite nong khat veve mipi hong makaih khia lo ci hun khong hong nei zel lel ding na hi. A hang pen hausa hun tak kithahna tualgal a vengsak, i tualgal venna tua pen tun pawlpi tawh hong khenkham gawp ni ngei cina. Ei a mipil teng i ciangin hun khat ciangin ei bel kitawng loin sabuai khatah niangtui dawn khawmin mawhne khawmin ciamnuih genin i nuih liahliah hangin i khenkhapsa khuata lam khawnga i lawmte pen ki-inn lam tanin unau sanggam kinialin amau ei bangin na nui khawm thei pak nawn lo ahih manin ah tua in i Zomi sungah kikhenna tampi hong piangsak a, gu hong piangsak hi. Khat veivei i khia lam le zong makai lam pan hong makaih khial kha hong in tua 914 pen pawlpi kong makaih a kong khenkhap gawp dan un ah hong khenkham lo ding hi ung cih amah khan mipite in a kiza nuam hi. A gentehna in 914 din kumpi nang ciamteh lo in mival khat suak leng tuate lawmte nak cih luai cianga kilemna ai khak le cia kei bang ka ci hi. A tunga zong bek hoih ka sak khol lo ai ve peuh na cih ding uh leh tu nong siam gen uh. A hiangin hih pen i khial ai tuak zong kei mawhna hi ka ci ding hi na cih uh leh ko mipi in kong zui thau lawp ding hi, hong zui nung hi maw kai hi. Lai a cing ta ya buai. Nai lang bang lai. Nai lang bang bek ni lai cing. Zomite in hih bang phangphang mi khat i neih hampha ci le. Amah zakhiatna a nei lote bek in tua dan gen ngam ahi. Pulpit 100 bek nei lo a cia bang a gen a a kiatna om lo. Za nei kei leng hong kiphiu thei lo ci nai lo. Tua lai khat teng bek na ka sa keu lai a teci siapi tuan lo min. Zangkong a ka pia thugen diang kise a mai a kikoih ni le. Ka hun zat mate wa a mai gual a tu teng hong kihawlkhia khangno teng. Bang thu bang rak mang i dia ka cih le. Ya i siapi pa Doctor Tuan Lo, Doctor Vung Lian, Doctor Thang No le i mihau pa en ka. Tua teng liang pai na hi maw, a mai a te nawl khe ke. Kai a mai ang gual thei. Ken ka tutna pan mu lian. Den te ang vak ding kai den. Ale hun dang ang kisak te thu dang to pan lo. Bang dia, hi biakinn sungah tu a mai lam a ngah nang a, a paipai a hun a pia kei te hawlkhia a. Hun a lap lo. Doctor Tuan Lo, Doctor Thang Bawi, Doctor Vum Lian, i ma, mi a pa U En Kap te. Bang lo maw hiam, a mai ang koih lo hiam. Lot daw zum sa zenzen na hi. Hi biakinn sungah a lian pen Pasian, a nihna pastor, tua lo teng a kikim hi a. Zomite hi bangin a, naingan ci tamate le leitung a, leitung lam uliante i biakna sungah kul lo pen mun i piak luan manin i biakna pen biakna pai thei lo hi. Tua teng tawh thu pan. Ei a nga ko evangelist pawl pen i gen ding khat i gen khit teh i tip ko. Tua teng ka cih gawm hi. Bang thu teng piang zin tam maw? A nung a bang teng ka thuak tam maw ci. I lumel lua, hi lu a ya la ging khin maw? Ka khuavengte khat un a zak dahte a kigen ciang a. Ging kei le hong zon hi ven. Ging khin mawk ai cia lak ta nai. Tua le Pasian in hong ompih bilbel hi ven. Hun man ciang a U En Kap in a leng ka tong pian a. Ka phung uh hi te gel hi na nu kima hi kei a hin. Kha mi teitei a nung ne diu sia uk ci. Pha dawm ni. Ani ta ko mia te siapi pan phung se tina. Sia Kum, hauhna le khansauna thusimna laibu sungah hih pan pen kuamah maitang zahtak tuam nei loin hong ci suk biakbiak hi cih kong gelhsak dan in ah, tuni a ko teng nong cih gawm hi ngei pen Naulun bang thukim mahmah in a cihte a lawmnu hi a, sia mahmah ni a gen nai. Naulun bang thukim mahmah bilbel in nitak a nong neu ci. Pha dawm nei. I minam bup a hoih nading a thukim a gen hun khat i neih kul ahi. Halleluiah. Hei, tua ahih manin ah Nehemiah in bang dia amah makai hoih kici hiam cih leh a makai hoihna penpen pastor-te khasum etsak ahi hi. Upa un len lang mawk hi lo. Bang dia saltang i hiam cih a et ciangin aw, sal i tanna a hang pen ei i siampite in biakinn a biakna hong bawlsak loh manin saltang hang cih a theih manin ah, na sawm a khat kei peuh manlangin biakinn a hong koih, biakinn a hong koih ci hi. Ei Zomi upate na tua bek bulphuh in Lai Siangtho dang zong thei lo hiam? Ka biakinn ah a na dim le dim theihna le sawm a khat a kim in hong paipih un. Sawm a khat a kim a hong kipaipih ciang a mucu lamna khawng, biakinn lamna khawng zang hi. Biakinn lam masa pen David hi, a lamkhia Solomon hi. Sawm a khat peuhmah tawh biakinn kilam lo hi. Zomite i paidan i khia. Siate nek ding teng tawh biakinn lam in tui piak hong kan ngekngak in upate in a hih thaman in ah Pasian lungkim luat manin biakinn lampa i tapate a pa lamsa biakinn a kikhawm loin nambat 4 suah in zu nen ah khuasung a vak hi. Bang hangin a biakinn lam a hoih hangin a tate tun lo. Pastor-te a nek ding teng tawh man a tua hi mawk hi ve. Mucu gong lam na mawk hi ve. Upate na khialhna phawk un. Sawm a khat khempeuh pastor-te nek ding a Pasian in a piak hi. Tua ciangin dite khawng pian nih veina kipan pastor khasum pen tamsak mahmah ding. Amen. Pastor-te a thuman lo ding a a bawl pen upate le pawlpi mite hi. A khamet loh ding khasum pia mawk hi cia tua a puksih loh nang uh sawk theihna teng a sawk ciang a salian sitte hat mahmah lai bek in. Tam dong kisawk thei lo. A kham loh ding i piak cia bel mawhna na bawl in cihna hi na siapate. Tua ciangin teng nih a sang lo pastor om sak lo ding. A tawm sang pen ten teng nih sang ding. Teng nih a pia zo lo ding pawlpi ten a phuan lo zaw ding. Siapa an kham zo lo khawng in bang dia pawlpi phuan. Tua ahih manin mailam ah makai hoih, upa hoih, hausa hoih na ut leh na pastor-te, na khuasang siangsemte an a kham nadingin pia in. Nehemiah in tua teng ahih pen angtang mahmah in Nehemiah Lai Siangtho a tawpna ah, Topa aw, kei nang a dia ka sepnate tungtawnin a hoih lamin hong phawk in. Siakha sum a khansak ziahziah pen amah angtang, tua tawh kong zu ai ni. Ei Zomi upa pawl in bek lawmten siakha sum khangsak in ci-in ah, ken khansak kul lo hi cia ka gen leh hong kimang ziau ai ni ci. Ei a tua tawh kong zu maw? Kong zu dan kibang lo hi. Tua ahih manin siakha sum a khangsak hi ding. Ken delegate ka kah khempeuh siate khasum khan ka gengen leh Pasian in kei budget kum sim nong khangsak ai ding. Na budget khan ding, na innkuan budget khan ding na ut leh pastor-te khasum khangsak in. Tua ahih manin Zomite i maban ah i makaite zahtak ding, i siate khasum khangsak ding. Tua ban teng ya, Sia Pau Khan a gen ding tam a thei lua hi na, amah a ni. Tua bel bel khuana dan hi. Ani ne ka ciang a bel pen ki khuak kei le ani tam lo cia tua pen a khuak sian na dan a ka tua. A takin evangelist te om kei le kam a sia pai mahmah hi. Bang le thu siang gen le a hang gen ngam pen a dang lo hi. In Sia Do Kuk te pawl dan i gam in mi a nih hampha khut beng kam le pah tua lai ding. Pilna nei zong, pilna nei zong kisam, siamna nei zong kisam. Tak ciangin ah tua bang dana a lang a lang en kaka khauh taka zahtak om, zahtak mahmah kawmsa kuman gen zong kisam. Bang a thupi mahmah hi. Khai le tuni in ah Zomi leitung bup gam 30 le gam thum a i tangah ei ding i kai khawm hi hang ci masa gen nuam hi. I tam i tawm a thupi lo in ah i thu thupi hi. Dena Sia Do Kuk ci takin ah tuni pen ken zong Zomi i hi hiam cih dotna om nawn lo ding a, i Zomi hihna koici leng min hong thei ding hiam, kip thei kho ding hiam cih tua i process i nasepna ban ding ka lungdamna khat om. Lai Siangtho sungah gal lianpi a neu ciangin ah mi li kisam hi. Khatna ah a khut lam ding Mosi kisamin, nihna ah a gam sung kuan ding Joshua kisamin, a thumna ah a biaktak a khut len ding Aaron le Hur te kisamin. Tulaitak i maban lian mahmah gal cihteh thau i thau tang kidona pi kizenzen loin i lunggulh thulian thuphate i bawl nadingin ah sepkhop pan ka kul hi. Mosi te bang danin a khut lamlam ah Topa koici ding ka hiam ci-a Topa maipha zongzong i om kul ding a, Joshua bangin khut tum zial a leitang tualtang ah an pai zong i om kul ding a, a khut khamta in ci, ci-in ah Aaron le Hur te bangin a biaktak a dom zong i om kul ding hi. Tua teng i kigawm ciangin ah tuni-in ah minam in ah kal thak suan thei ding ahi hi. Tua hi-in ah Israel te in state a ngah 48 kum, May kha 14 ni-in kumpi ding mi nih kituh loin kikhiat uh hi ci se. Kumpi masa penpen ding kua hiam cih David Ben Gurion le Albert Einstein te panmun kikhiat in nasep kituh hi cih lai-ah kigelh hi. Tua ahih man tulaitak Zomite sungah khat ciang Zomi teng a vekin a lawmpi a gawm thei penpen kipawlna pen GZA i GZA sungah Zomite percent a tam penpen 90 percent pen GZA in gawm hi ci-in ken ka mu hi. Khut beng khut in tua zong. Tua ahih man tulaitak i makaite Dr. En Nuai zongin, Bishop Felix Dr. Lian Ken ahi zongin, tua ciangin ah hong nusia sai ta leh a lungtang tu dong a si nai lo. David Livingstone in Africa ah missionary sem pa in ah ka sih leh zong ka luang nong puak uh leh ka lungtang hong pua kei un a cih vilvel bangin Doctor Do Kham om nawn lo a, Doctor Do Kham i lungtang om sinsen ahih manin ah, tuni-in ah Doctor Do Kham hi ta leh, Doctor Mungte, Doctor Do Suan Mungte, Doctor Khualte a kipan, Doctor Zang Bawite a kipan, le Doctor Zem Pau Pute a kipan, amaute i tungtawnin Pasian in ah hih leitung bup Zomi kipawlna adingin mi tampi in san thei zizite, tuni-in ah i kalsuanna sungah amau teng zong lungsim kikhat lawng khat lianin ah hih thu-ah hong dingkhawm uh a, tua pen i minam a palkhiatna hi zong hi cin ka mu a. Tuate na ka pilna neite, biakinn a Professor Doctor Tuan Note a kipan pilna sangpipi nei, Doctor Cin Pute Singapore pan hi ta leh a kua kua cin in, tena itna tawh hih thu-ah kuamah a tangtek om zenzen lo ahihna zong thupi sa hi. Ahi zong phawk huai khat ah, lo khat i khawh ciangin buh min dan zong kibang lo hi. A min hun zong kibang lo hi. Cing khat sungah i pu i paten buh pal lam ci nei uh a, a min masa, a min tete, a min kik om ahih manin, hih Zomi vai tung sai-a lawng khat ah khum lian ding zong kamphen a kul lo, awkaih tuamtuam Zomite sungah a om pian leh zong a min masa teng a na lam ding a, a min nai lo teng na sem ding pen ko Pasian nasemte le a tuamtuam pen ah hong zom in ah, den ciang lo sungah an ken i lak siang hun hong om ding hi. Tua ahih manin ah tua pen i maban hi. Tuni-in ah kei zong hih 914 a gelh ding pen a thukim khol lo lua hi, banzet a thu ka tel ma in ah. Lawmte in tunung in ah a form, sample form hong pia in ah, nitak khat nai 4 sung, Khuaisin 1na pan 41na dong study ka bawl sitset teh za 100 a thapan lian hi. Tua pen i muh ma tua i manin nidangin pen, a yang i muh ma pen i khial kha tam cih hi ve hi, a yang tua form study ka bawl a le i pen khelh nading cincia tangcia zong om kei ci ka mu a, siangtho tak hangsan takin ah hih pen thupi sa ka hih manin ka tuntun ka banbanna ah a val le a thep om lo an siang takin a gen ka hi. Tua ahih manin nidangin bangbangin a beisa a i dinmun, i ngaihsut, i lamet le i kizawhna a om ta zongin tu-in tina Sia Khup in i makaipite in bangbang i ta leh ci-a hong ngaihsutna tungtawnin kibawm thei-in, kipumkhat thei-in, khut kilenin mapang thei ding i hihna kimu sinsen ahih manin ah tua pen a thupi mahmah in mu ing. 2010 kum in ah leitung bup Global Mission Consultation Tokyo ah Japan ah ka va kah a, tua takah leitung minam 6,500 om ci-in amau muhna in, tua takah research bawlte muhna ah 6,500 om in Lai Siangtho a nei nai kilkel lo, amau pau tawh Lai Siangtho tang khat zong a nei nai lo. Tua kum in ah minam 2,251 sitset om lai ci-in hong ciamteh uh a, a nuai ah matchiat ah hih leitung a minam kiciamtehte pen pau khat, ngeina khat a zang 50,000 pan a tungsiah a phate bek ahi hi ci om ahih manin, biakna view nangawn pan a minam a ciapteh teh leitung bup in pau khat le ngeina khat a zang 50,000 pan a tamzawte bek na kiciamteh mawk a teh, ei i Zomite sunga awkaihte pen i sim lehang 20,000 a pha khat bek om lo ahih manin, hing mang taktak, mai mang taktak thei dinga i omna panin tu tungin kumpi ut le ut lo hi loin, UNO i maipha kumpi in ngah nopna lungtang neih laitaka ei a ding hih golden chance hong kihong kha zenzen ahih manin ah, tu tungin ah hih thu ah khauh taka i din kei leh mailam teh David biakinn lam dingin kiging, Solomon in lam, tu tungah ei teng pen limtak ei thu ah khentat taka i kigin kei leh i tate nidang teh thupha na lam thei lo ding ahih manin ei pen tekta huai ka tawh kisai kei, a lap lian a Topa in hong koih. Tu ciang a dam lai teng pen a lap lian a Topa in hong koih hi thu ah. Amen. Khut beng in i suan. Ei a lap lian hi a. Kei bang tu laitak khangno hi keng, khangam zong hi keng, khanglai hi ing ci kician thei. Khanglai. Kum 30 bang sem sensen zo lai ding ka hih manin ah. Tua ahih manin hih pen lap lo ve ci ka lung a dam hi. Tua ahih manin nute naute tuni in ah, nute pate kum 60 tungsiah paten zong lap hang. Kum 20 ten zong lap hang. Lap lian ahih manin ah hampha lua hang. Jonathan in David Pasian sathau nilhpa tungah a pa Saul in thah sawm niloh taleh thupha bawl ciang, a sih khit nangawn ciangin a tapa Mephibosheth khelvai pan kumpi an a nek khak bangin a tapa kumpi an nek teh a pa dam nawn kei taleh na pa hangin nang kumpi an kei taleh na kawm kei hi cin kumpi pan a lawh sensen bangin tuni ni kum tam phamawh kei. I ci damdam lo phamawh kei. Hih thu ah kiptak kho taka i sep taktak nak le i taitute in kumpi an a nek khak ding a vaihawmna i cin ken mu hi. Khut beng ni, khut beng ni. Tua ahih manin ah i pu i pa ten sa na man uh in ah, vompi ngaltang na man in ah, khuanawl ah, khuazang nekpih dih cia khualun napi khuanawl ah mual suah taitai uh in ah, ngaliang e, ka nu hong dawn aw, ka pa hong dawn aw, ci-in teh a pute min lo, kei bang ka pute mi lun ahi ciang a, mi lun tu papa ka tai ka thang i cin thau lo ni. I khuazang bupa i sik, i an nek lai sik keu bang nusia zawzen a, i khuazang a kidelh muaimuai khuanawl ah, a lu sing a mau na khih awt pia awk inn tun dong va awt pin, inn tung diamdiam, a mau ne diamdiam. I nek loh ding nangawn sa khuanawl ah khuazang ah a muak teh manin ah, tuni in i minam makaite ka gensa mah bangin Pu Cin Sian Thangte a kipan, Pu Dr. Tuan Note a kipan, zitete makaite te le kua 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 kuate in Zomi hihna na len tawh i man tuni in ah khuanawl ah zitete makaite in ah, ute naute aw, tuni in ah Zomite in ah na lianpi tak sem man thupha ngah ta ding hi manin ah hong dawn un ci-in ah i Zomi hihna khuanawl pan hong mualsuak kei manin tuni in ah ei teng a pai khawm a, tuni in ah a lungdam a thupha a sang khawm ding i kai khawm i kai hi a. Amen. Khua sunga sa kiman a a delh lote in sa man ngei khol lo ding hi. Tua hi takte hih thu ah naingan ni lo kisai lo, ka pian zawh naingan ni a kici sem nai keng in. Naingan ni tamate, naingan ni semte tawh kisai lo, party tawh kisai lo, a yang minam a dinga a septe uh credit i piak kul hi mawk hi. A semsemte thupi sa ding hi lo. Tua ahih man tuni ute naute, tu laitak ei i maban i sep ding, practical a i sep lian theih ding pawlkhat ka lunggulhna om in, tua pen gen nuam ing. In tua sangin a letpih, tua sangin ah a kician zaw a sep theih nading a om le ngaihsutna zong kaikhawm nuam hi a. Khatna ah Census Committee cih zan in zong na gen khin nu cih. Tuni in Kawlpi ah Doctor Paul in ah i thu i la teng khempeuh sem ang e. A yang Census Committee khat i neih kei leh i nasep dan lem in om keng cin ama i vision tawh mi tuamtuam teng kibawl le tuamtuam teng kaikhawm in ah Census Committee Kawlpi ah kipuan in, tua Census Committee te in tun mun 28 ah center nei in, tua takah nasiatakin ah na sep ding cih lunggulhna om hi. Kei zong tunung in ah Suangsang ah, Lalta ah, ka khua uh Tauleng ah pai to in, tua takah hausa matan ah khuazang bup in a nen a si in kisim ma in Zomi cih ding matan ah hausa lai bupi sungah gelhsak dingin, gelh ciangin zong ko ka khuazang na Zomi cih ding thukimna nei ung cin lak setset ding tua hi leh a pen in a hem om lo ding cih thupi sak ahih manin ah tua zong tua ka paina khua thum teng a pen in vaikhak khin in ah amau zong lungkim takin a hausa ten zong hong le khan uh a, A tamzaw hausa pen tu lai in ah, Chiang Kai-shek party man amau nasep a khawl kha ding sa. Tua pen minam hi in, tua pen party tawh kisai kilkel lo hi, ci a thu a tel tak teh. Au te thana lo sai na, ui bang gawh zian hi. Party tawh kisai le ko khawng kei gen ding om kei, ko pen minam tawh kisai man a thu gen hi uh. Tua ahih manin ah minam a it lote nung malawh cin thei uh a, nung val thei uh hi. A mite a it khol lo a, a pil laitak, a siam laitak, a let laitak a, a minam a ci lote pen a nungsangte nen a ci hong val val lel ding hi. Thu in zong kizang lo ding. Bang hang, pil kisa in a vanlawng nei kai zong i nuai ah sia hong ci om kei peuh leh a pil lo hi. Sia hong ci om kei peuh a pil lo hi. Tua hi tak teh i nuai, ei tawh sem khawm ding mi i hauh a kua ding ah bangin ah, i mipihte hai lua kisa in bang a bang zongin tuate hang a ei a thupi mawk hi. Tuate om kei leh mi thupi suak thei lo. Tua hi teh zaitak a gen mah bangin ah Zomite suak kumpi lamah uliante kua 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 ten zong Zomi cih a let kip kei lua leh tua a nasem tam bei leh amaute minam sungah maizum ding uh hi. Tua a maizum ma un ah Zomi cihte amau thupi tak a let ding a let sem lo sem ding mah hi. Minam a dinpih kei lua leh Esther numei nunu kiangah Mordecai in hih kumpi inn sungah na omna zong tua Judah mite sat hun a a van ding a Topa nong koih ahih leh kithei lo hi. Bangmah sem lo in na om leh den ciangin Judah mite suahtak ding thu lam khat tang piang veve ding a nang le na innkuanpihte na si ding uh hi ci mawk hi. A mipihte a ding a nasem lo kha om leh dente a mipihte hong suakta veve ding a nasem lote pen hong zumhuai lel ding hi. Tua ahih manin tuate pawl i maban om. Tua hi teh tun Kawlpi a Census Committee kiphuankhiat ahih teh tun a diakin tu tung hi lai-ah Tedim bangah Census Committee khat om leh a hoih tam ci ngaihsun ing. I gen kei leh zong a kitha ding hen a ken dan i om kha lo ka hih ciang. Bang hang hiam cih leh tu ciang pen hih census vai-a a thutel taktak a mipi mai-ah tel sinsen thei ding a thugen thei pen ZCD te hi na, a diakin Pu Cin Sian Thang te, Pu Gin Kam Lian te hi. Amau tel ta a tel a thuk lut to ti om lo ciang amau tel pen a ci amau gen pen in party mukha ahih manin party mukha in amau zong a kam a genna a party nong en kei un, kitel teh ZCD pek mah kei un la. A minam Zomi na ci pek ci ko ka lu kim a ci bang dan in ah tuni in amau tel pen a ciang amau gen hi. Ai ang pakhat ten kipet ZCD tei ne zon nai tam ci khai manin ahi lo na. I muh tek ai mah bangin tu ciang amau sem pen ai manin ah thupi sa hi. A zom a si tua te nong sem ai manin thupi sa hi. A sem kha pek thupi sa hi. Tuate lakah tun Census Committee ci pen ei tu tungin zong hi lai munah hi lai panah tungsiah lam a ding bang zong na om thei cia leng la deihtakin ah nawhtakin ah i sep ding hoih lo ding hiam cih tua khan ah um hi. A nihna ah Zomi hi a matpongte nei sinsen a gamdang a Mizo gam khawng a na pem kha teng Manipur gam a pem kha teng pen a vekin tua kha a sungin hong ciah kik mang le hoih sa hi. Matpongte nei sa pen peuh hong ciah photphot le i simpi sung Mizo gam ah zong a 10,000 a sim om a, matpongte tawi sinsen. Manipur gam a 10,000 a sim om. Tua teng pen hong ciah leh innkuan sahian tungtawn a lai kigelh ding hi zenzen lo hi cih ahih manin ah i sim hun sungah a om pen hong ciamteh ding bel ahih manin i mipi sapihte tazawan takin ah GCA pan maw, kua pan maw, Census Committee pan maw, Mizo gam a om Zomi khempeuh matpongte nei sa teng ciah un. Manipur gam a teng ciah un. I sim kiamna le gamgam pan mi kiciah ngei nai lo. Tua ahih manin tuate hong ciah ngei ngai lo. Tua le, ai, zong i thang nuam tuam ding um hi. Hong ciah lo ding hiam ci. Tua le hong ciah kei phial zongin ei lampang panin hong ciah un. Matpungte in a tawi sinsen Zomite gam tuamtuam a hong khia tawh hong ciau cin. Gamdang a hamte hong leitung gam 30 le gam thum a om Zomi khempeuh i simna pi hun ah hong ciau cin ah hih CCA-te panin ah laikhakna khat bang nei leng a hoih ding hiam cih ka ngaihsutna hi. Den ciangin kikup ding mi le peuhte pen a thulu dan ka kul hi. Tua ciangin ah tua census committee tungtawnin i septe hausa khempeuh hong thupi mahmah ding ahih manin hausa meeting a khuakhua samsakin tua takah khuazang bup vive in minam nih ah 914 Zomi cia gelh dingin ko khuazang bup in ka lungkim uh hi cih hausa matan ah a khuaza a sim i omsak lo ding thupi sa hi. Tua pen thupi mahmah ding. Tun ken ko khua bangah tun tua a gen khin ka ciangah hausa matan ah mi 800 kim om sinsen pen khat zong pen lo dingah gelh dingah hausa matan ah kikoih ding hi lian hi. Tua bang vive mah in i khuazang hausa tek in ah a thakin hih CCA-te panin ah lai khat mah kipai henla, kipai sak henla hausa matan ah Zomi 914 gelh ding kigelh tang kigen henla tua tawh hausa meeting sam ziahziah henla hi leh amau zong tel leh a thadah ding om lo. A nasepna uh tawh kinawngkai khak ding a ci bek hi a, a kinawngkai lo ding a tel takte lawp tawpin lawp uh hi. Lawppi in lawp uh hi. Tua pen thupi lo ding hiam cih khanna hi. Tua tak ciang khangno tangzang leklek kisam dingin um hi. Tutunga census pen i a form teng study bawl teh a lamdang lian hi. I Kawl kumpite na khat, pawlkhat khat bang question, pawlkhat khat bang kumpi lian i tho hi leh kumpi lian i lungkim nai leh a lungkim zawh lo ding ka mu pawlkhat mai. Ei ken na, na sanggam, na sanggampa koi gam a om, cik kum a pusuak, a pusuak kum bek gelh ding, a omna gam bek gelh ding, bang hanga om cih a dot leh dot khuan om lo hi ci ne. A dot leh a hi lopi a dot a, ana tawh a hi lopi a kisawl nam leh upadi na om lian thong kiat ding na hi mawk hi. Tua lai hong gelhsak dingte zong amau i ana tawh tua ci zaw in cih khuan om lo. Ei cih bangbang a ci ding na hi mawk ahih manin ah tua pen a lamdang lian ahih manin tuate pawl zong i kikhem suk i kikhem tohna i gam sungah om kha ahih manin in tuate a lauhuai lo dan thu zong kigen tampi om inteh. Khangno tangzang pawlkhat om henla tua tangzangte pen ahih kei leh hausate le khua khat pan khat ta tangzang ta om sinsen henla tua takah a gelh teh ei gelh thei lo a gelh ding deng pai dingin ang a gelh dingte gelh ding pen en ei a mipa i khentatna tungtawn a en panpih thei cih pen a om hi. Tua tak ciangin hih tunung in ah Zomi mainawt cihna koi khat hong thuan pen kei kong ciah mah America bangah nisimin tua bekbek na ngai ing. Thanglawpsak tua mahmah ing. Guai, tua kipan hih kha sungin laphuak theithei te nong phuak dih ve ua. Lai zong i lungsim hong zo peuhmah. Tua laphuak theithei, la theithei tenah hong phuak thakthak unla tua i kisimna ciang bek kimang ding hi ten cin. A tawntungah tutungah Reformation pi khat suak em minam a dingin ah tutungah tawh kalthak suan a saupi a zangtak a tai ding ahih manin ah tua tawh laphuak theithei ten i Pasian le i minam itna lamah tutungin a thakin hong phuak thei le cin cih bang zong kihanthawn kei in ah tua zong thupi sa ing la in hong zo hi. Sermon khawng bel thak in a en a ki request kik pen la hi. Thugen pen ki request Pasian ka thugen lakah kum 20 le kum 7 lakah hong gen kik in cia ka man ka tang ki request nih vei bek ka tuak a tua lo khempeuh pen sia ka lungdam e ci ve hi. Ang zani tak kap no bangin langsa in ah phung tungah te lungkimna bangin le dawng sawmsak deh lai hi. Ci bangin ah lasiamte langsakte lang lo mahmah i lungsim zong zen kei in. Ei khawng zong mitnuai nei nei ang kizialsak thei. Sia Do Khup in ah Ngayang lai-ah la khui hong bawl in ah Japan pan ah khat vei inn sungah kei bek tui te ka ngaih leh khia lai ciangah pu lim dep dap ang piaksak nong hi. Aw, a tua gen pan kai gen. Gen pai leng kipasak ka le cia gen lo gen. Tua gen piak pan kai. Ci bangin na in zong mi lungsim zaw i man na, khangthak na puak theite, tu in ah, a thak in ah, puak pah pah un la, leipiak i neisak ding hi mai. In, tu laitakin kei ka dam leh America lamah kum 5 kum 6 om ding ka hih manin, tavuan bel nei khol keng ahi hang, tavuan lian neite in vai khempeuh, tu tung a bang pen Zomi Innkuan USA bup in, sia aw, GZ te tawh kisai nang muhna bangbang ko muhna hi ding hi ci-in tavuan piak uh hi. Report ka piak bangbang pen America gam bup a om Zomi 10,000 te ai tang a, a kithei ding a tavuan piak uh hi. A za om kei, a nasep nei ing. Ka za lian kei a, ka nasep lian. Tua ahih manin ah, tuni in ah, tuate pawl nakpi takin ah sem khawm ding hi hang. In, tua tak ciang, tu tung in ah, Singapore pan ahi zongin, Norway pan ahi zongin, tuamtuam pan, tua i laisuan mate i cawng i a sa, stika na dan tu pawl i suan zihziah zong thupi sa hi. Tampi tak suan deh lai zong i sa hi. Khua khat ah inn kim phial bang a suang ding, Lamka bo khempeuh a suang ding, mawtaw tungah, vanleng tungah, i buhsih bel tungah a suang ding. Tua hi mai. Suanpi a suang ding. Tua amah, tulai media hun in ah, Kawlgam kumpi kitel ding sangin USA kumpi kitel ding, ei na hon buaipih zaw a, amau media hat zaw hi ve. Media thupi peuhmah hi. Tua ciangah hih media lam pen kha pia kha ding. Tua takte lai suan, suan pia suan, dan ni bang ko, dan ni bang lut in ah, nai nga, ne sawm na nga ko lam tung thei. Inn masa penpen ah, tua laipi na suang bia ko pai ciangah, i he kong nuam tua. Amen. Gun khawngah, mun khempeuh ah, lam kiu khat a mei, lam koi khempeuh suan hi mai. Tua pen a sem ding a bawl ding ten, a sia takin a kih dingin a, sum le pai pen pangkhawm ding a, hih census vai pen a diakin America gam a Zomite, Zomi Innkuan 39 ten a vei dan pen i nasepna ding a kisap leh a sum bel kingah zo dingin ken a um hi. I zat nop zahzah ci keng, a kisam munah zat ding pen sum pen gam tuamtuam pan hong pai zo ding hi. Tua a fan zong ding pai lai ding ngiungeu phot zen kai te maw. Pasian in ah hih i min a man nasepna ding pen na piansak zo lo ding lamen ing. Tua ahih manin tua laisuante zong, tua Norway ten zong hih piang a ten, tuate Singapore te cih bang ken thei kim keng in, Norway thei kim keng in uh cin. Tuate tungah zong pahtawina zahtakna pia hang, thupi sa hang. Tu laitak i minam sungah negative lam thugen i tawm mahmah ding thupi hi. A negative lam thugen. Tuate tangthu suk hi lo tu laitak pen. Sep un hi lian ta. I pute min khawng, i pute khang khawng suk hi lo tu laitak pen. Pheksa a kisam lian sep un hi ta. Nang na min bang hong kici laitak hin, ka pu pen ci pan a pat ding hi lo. Ko khua ci zong hi lo. I beh kung zong hi lo. Na min Pau Khan Khai hi lian. Amau hi tua sensen na hi maw. Mi khat in dong ding, na min bang ahi a ding. Ka pu pen tua hi, ka pa pen tua hi, ko tua kaih zang in a, ko tua khua in, ko tua beh hi ci leng. Tua mah i lawmten na cin ta hi ci a dang dong ding, i kingah nawn hi. I kisap pen tua tak i min hi lo. I min pen i hihna, i identity pen i pianna, i pan i hihna hi. Tun tua pen bel gelh zeuh hun ding hi ta. Lai sangkah bang hi leng kum khat i lai sim pen nai 3 sungah a phi ding hi ta hi. Tua nai kum khat lai sim in a nai 3 sungin phi kha kei leng a kian zel. A kian zel hi. I on nading a tua hong kisam. Tua thupi hi. Tua ahih manin ah hih census committee te ding mah zong khat om hen la. Tuate tu laitakin den a buh na mah zong a min un kibang lo ahih teh. Oh, Zomi ah i kigawm loh phamawh ding hi a ci i minam sungah tu laitakin ah 90% om hi. Kei munah 90% ci. 10% ten, ten khat ngaihsun lai. Tuate pen lungmawh lo ding a, den teh ang hiuhiau ta in tente hong min lel ding uh a. A gelh hun mang min veve lo ding uh hi. A gelh hun mang min veve. Tua ahih teh tua lampang a sawk thei kei ten sawk ding hang a, a kamzol lam ten kisawk ding a, a kha lam ten tua lam zol amau na mainawt ding. A khauhpau lamte pen tua a min masa teng na kaikhawm ding. A zol lam ten tua a min lai ding teng na huai ding ahi ve. Amau department pi te kiken kul maw. Tua ciang a, in tua khut tum a sial keite zong thupi, tuate om lo a kuamah hangsan kei zenzen lo. Tua takte a lungduai kei, bang maw ci ta lungduai aw, a ci cite kei deuh thupi mah, tuate in ah an sang khempeuh a sian nading a vaihawm hi. Tua ahih manin ah ei pen a sem khawm, a kinusia thei lo, a kinusia thei lo. Kuamah kinusia lo. Tu laitakin Zomite sungah awkaih, hih ci gen pak leng ka mangngilh hang lo gen un la. Teizang awkaih a zang Zomi om hang. Saizang awkaih a zang Zomi om hang. Dim awkaih a zang Zomi om hang. Sizang awkaih a zang Zomi om hang. Zo awkaih a zang Zomi om hang. Tua ciangin ah Phaileng awkaih a zang Zomi om hang. Losau awkaih a zang Zomi om hang. Tua ciangin ah Khuano awkaih a zang Zomi om hang. Vangte awkaih a zang Zomi om hang. Phaileng gen khin. Phaileng gen khin. Dapzal pau a zang Zomi om hang. Gen khin. Tua hi in. Laido. Laido awkaih a zang Zomi om maw? Tua pen maw, Saizang lo maw? Laido i cih tua Saizangte pen Tualzang pan a pen hi na. Laido awkaih zang i cih pen la, tun a Laido a teng nawn loin Tuitum, Mualkawi, Tualkiang, tua teng Laido mi kici ta lai in maw. In busuan mawtaw bang a ci uh teh Tuitum ten busuan mawtaw a ci. I awkaih, lungdam ei. I awkaih pen a sawm a sim om in cin. Tua awkaih zang khempeuh kipawlkhawm ngeinguai leng na lian kisem lo ding a teh ciah tu. I Pasian in hong phal in cin tu laitak pen i minam sungah tua awkaih a kibang lo khempeuh ngeina kibang, kitel sinsen, cih teng kipumkhat lehang i Pasian min la thang ding a, Pasian in hong thupha pia ding a teh cih pen dawimangpa zong hihte kipumkhat mang khin maw, hoih pen teh ci a, a ciangciang kemkem pan a lungneu nading om hoih ciauciau hi. In bangmah lungneu nading om kilkel lo in ah awkaih minam hi lo hi ci i tel hi. Minam, minam, awkaih, awkaih. Kawl a ka om zo kum 15 pha tak a teng Kawl awkaih a zang Zomite hi. Tun America om ung, ka tapa neu penpen tan 1 pan kipanin tan 12 dong kah ding ahih teh America Mang awkaih a zang Zomite hi lo ding a. I awkaih tawh a kisai kilkel lo minam min Zomi hi. Tua ahih manin ah ei awkaih kibang lo teng minam Zomi hi hang, i awkaih pen. Tuni a mual a om pa teng teh zang a om le awkaih tuam hi. Tua teng khempeuh nusia dingin minam Zomi ah ding sinsen ding. Tua pen tu laitak i maban i sep i lunggulh ahi hi. Tua nak a citak in ah a telsiam zo na lom leh denteh tel ding. Ngaklah se lo ding, a hun teh denteh tel ding. Denteh tel ding. A tel zo na lom leh zong lungduai tak a tel ding gen ding. A tel zo na kei zong gen teh tel lai ding. A tel zo na dong gen gen lai mai ding. A telsiam dong gen ding. Hong tel bang lak leh maw, thu tel lak te maw, tel bang lak khauh pai pen hi. Thu tel bang lak te, tel bang lak leh khauh pai zaw hi. Tua ahih manin ei lungduai tak a mainawt ding. Lungduai tak a i ngak kawmkawm hi, i unau sanggamte hangsan tak a mainawt lo ding hi a. Mainawt ngam lo a ngak lo ding. Mainawt thei lo ding a mi ngak lo ding. Mainawt kawmkawm a ngak ding hi bek ahi. Tua pen thupi hi ci nuam ing. Tua ahih teh ka ci ngaihsut ciangin ah tutungin zong tena ci a pina sak pan khang kikai khawm hi nga. Kei zong ahi teng mah gen nuam lua a, i kilawm khawm khat bia America pan a hong ciah bilbel hi ing. Zangtak ka hun zah le tuni a ka gen teng pen ciah tak ka sak dan. Mai ni li teh a pai kik ding in America. Tung mengmeng leng leitung bup a diakin America Zomi Innkuante kiangah report khauh a piak ding ngaklah lua kuikui hi ta. Tua ahih manin ah tuni in Pasian in Zomite pen thupha hong piak sathau a nei taktak. Pu Cin Sian Thang in khat gen in ah, hong kham mi pau zaw zen Pu Cin Sian Thang pen. Ko a pastor te sang khat veve hi nai ngai hi, tua mah tawh hong kham mi pau zaw hi. Man bang gen hiam cih leh, Zomi pen Pasian sathau nilh minam hi ci-in ken ciamteh hong cih pen, tua ka lungsim lawng teutau peuhmah. Pasian sathau nilh minam hi. Tua ahih ciangin tun i maban ah nai mahmah ahih manin ah, zizite a makaipite zong tu ciang hangsan tak le kip taka hong din bang un ah, maban sungah zong a volume khiam het lo in ah, hangsan tak le kip tak mah in ah hong din ding uh khat ah thum ing. A nihna ah, tu laitakin Zomite suak kipawlna lian tuamtuam, LZI om, tua tak ciangin hih GZA sim lo, tua tak ciangin ah WZC ahi zongin, tua ciangin ah, Kente nai in ah, tun Zomi Council of Myanmar zong om thak, tua tak ciangin ah ZCD om, ZYA om, tua ciangin ah Zolas om, Zomas om, tua ciangin ah hih saklam bangah Zol, Lamka lamah Sia Tuk That A Sen Pau te pawl, Zol om, tua Zomi Council of India om, a tuamtuam kipawlna, minam bulphuh kipawlna tampi om in, tua khempeuh in zong ei pan tek a i maimawh tek in thupi ding hi. In kipawlna tam lua cih lampang tawm gen tek ding bang ci leh, a omsa kikhawl pak thei nawn lo ding ahih teh, kipawlna gen kigawm khawm ni cih lam i nim gen thupi ding hi. A omsa pen no a na tawp ta lo cih om lo ding ahih manin ah, tawp thei nawn lo ding kipawlna ahih teh, koici kipumkhat ding cih lam bak dekdek i gen a, i maimawh ding hi ta. Tua ahih manin ah nasia takin kipawlna a tam a tawm khawm kipumkhat sem khawm ding hi lel maw. Tutung bang zong GZA khawm piah tua kipawlna nam khempeuh pan a hong kikah ni meng mawk ven maw. Tua pen thupi sa lua ing. Tua tak ciangin ah a sem theithei den sem ni. Tani tak ka gen bangin Doctor Tuan No bang amah pen a lai kui na mai ci, aman documents teng, lai teng na nei sinsen mawk a ci, Zomi tawh tua sa a kip a ko na ding teng. Aman lai tawh bang tawh hong hih setset teh, ngak thupi lua cia kumpite om mah uh ci e, Zomite cihte pawl pen mipi lak a kigen gen khol lawng a, Siapi Tuan No i van le lai teng tungtawn a tua thu pia hi. Tua thu tangko pen ZCD hi. Aman a lai gen, a bek a kai kawm in, a bek a aman lai teng khempeuh gel. Tua gel teng kumpite om uh ci e, ci hong gen tak a tangko pen ZCD hi lel. Tua ciang nasemte zong mah credit, mangte credit ci-in ah, pa, amau hihna khat a tiam a piusak. Thupha a bawlte thupi sa hi. Doctor Paul America pan hong ciah, England pan hong ciah ding teng, amaute gam tuamtuam pan a ciah, Singapore pan hong ciahte om ei, Lamka pan hong pai ei, Tuensung pan hong pai om ei. He, a tuamtuam pan hong. Doctor Rosa Nung a cidam khol lo dan ka za ken a kidawm mahmah ka sak leh, tunu bang ka za kik teh, tui thang a Zomi nam ni a thu ken mawtaw tung kah to man. Lai paina, laitui ah thupi lua ka teh, khut beng lai ding hi tua. Aizawl dong pai lai. Tun i om na ding hi, i khawngte khawng na vai. Ai bang mawk, na lop lop peuhmah lo mawk. Amen. Tua tak teh, i nasepna pen party nasepna om i sa teh, man kei deuh ve aw, man lo a sak deuhnate a bei nadingin ah, Zomi Census Committee khat ngaihsun leng a ci, ngaihsutna nei Doctor Kual pahtawina pia lel ni. Thupi photphot ei. Na hoih semte pahtawi tawi le i gam khang hi ei. Amen. Tua thupi. Tua ahih manin tuni ute naute, i maban limci, hing hi, tang hi, namtui hi. Den ciangin kisimna om ding a, kumpi deih 60,000 val pha mahmah thamtham lel ding ahih teh, a gelh kha lote a nungsang teh. Ka sanggampa a neu lai-in sang kah ta peuh in cia sang kah ding a, kum 4 sung ka zol leh sang tawp in, tu na tawp tak teh tuni dong u aw, nong deihsakna tel a khial in kisik lua in cin a thum a tau bangin, mailam teh kisik a leibeng a thum a tau i khak ding dai manin, kumpi na 60,000 val ding a, Zomite minam ginang ciamteh sinsen ding khin hi tai teh, a kial lo i om phang ding a kici bek hi in, cing le cing loh ding pen nak pat a huai nawn kei. Cing le cing loh ding thu zong gen a kigen nawn lo. I pek a i kim ding a kideih bek hi. Kim ding a kideih bek hi in, cin le cin loh hi nawn lo. Cing lo ding. Ahi a, i pek a i kim hiam? U aw, na kimna hiam? Nu aw, na kimna hiam? Ci hiam hiam ding. Tua ding bek i tai manin ah, tua dingin ah ei a thasa ni mawk hang hi. Thasa ni mawk hang hi. Ai le guai, tuna minute bang a kin ni. Nai sawm ciang maw? Ka lai se sau dia tua toma nai. In. Dena Sia Do Khup pa pen amah a bel khuah hi na maw. Tun kia pen bangci tuibuh ding a ci kai ve. Antang hai mong na a ci te pawl ta maw. Aman ni na pen khuah siang khin hi ven maw. Tun a bel siang tai ciang a antang hai bangzah kah ding, tui bangzah hih ding, sing koici cih ding ci tun en a gel nuam hi ve. Tua ciang tua le guai tun a mipi lampang panin a, den a ken kong gen, census committee khat Tedim ah om na hoih tam. Mizo gam le Manipur gam a om mat kong ten ni sa Zomi teng ong ciah na ding lai khawng khak a hoih tam. Hausate kiangah lai paisak in a, khuazang in a, Zomi cih in mat, mat tan khawng nei a hoih tam cih. Ngaihsutna ka ngaihsutna, tua le i laisuan khawng khawng kim in kim bial a. Kim kei zo le, a kim sa le gen pah un la maw, ken a thu thei lo pen gen un la. Cih bang. Tua bang dante pawl, nangte, tua ci ngaihsut hiam, ai tua sang ngaihsutna hoih zaw hiam cih tua, mipi lampang dotna cih om tuan lo ding, guaite ngaihsutna tua hi. Ngaihsutna tua hi. Ko pen tuni a sermon hi lo. Mangten facilitate a cina. Koici leng hoih ta lo cia. Ngaihsutna lak dingin, ngaihsutna hoih zaw kaikhawm dinga. Kilai hong ding kai mah bangin a. Ngaihsutna hoih nono hong gen leu cin. I vek a zan om tak teh. Sau gen diat duat lo in a. A point lianlian tawh ngaihsutna hong gen lo. Tua teng ai za ding ai lai pai hiang hi. Hang hang hi. Gen lo hehpihna tawh. Nai lang sung nong ngah nai lang na. I ngaihsutna hoih nono kaikhawm ding hi.